Banyak peternak semut rang-rang pemula yang mengeluhkan hewan peliharaannya ini melarikan diri dari rak budidaya. Semut rang-rang bergelantungan kemudian menjatuhkan diri secara massal untuk mengetahui tentang penyebab dan cara mencegah agar semut rang-rang tidak melarikan diri dari rak budidaya. Simak video ini sampai akhir, jangan di skip agar Anda tidak gagal paham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang selalu menyajikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Video kali ini akan menyajikan tentang penyebab semut rangrang -rang yang melarikan diri dari rak budidaya dan akan kami sajikan juga cara-cara untuk mencegahnya. Baiklah, langsung saja pada tema yang akan kita bicarakan kali ini. Penyebab semut rangrang -rang melarikan diri dari rak budidaya yang pertama adalah dikarenakan semut rangrang -rang baru saja diambil dari alam dan diletakkan di rak budidaya. Semut baru ini memang masih liar dan belum jinak. Terkadang, semut-semut ini mengalami stres dalam proses pemindahan. Ini tidak semua semut bisa beradaptasi dengan cepat di tempat barunya. Inilah yang menyebabkan semut rang-rang melarikan diri dari rak budidaya. Untuk mencegahnya, harus diberikan semprotan kabut air tawar pada toples dan juga rak budidaya ini. Semut yang diambil dari alam liar memang lebih sulit untuk dijinakkan dan dibudidayakan. Penyebab semut rang-rang melarikan diri dari rak budidaya yang selanjutnya adalah dikarenakan pencampuran antara semut yang sudah lama dibudidaya di dalam rak dengan semut liar. Jika semut lama dan semut yang baru bertarung, biasanya salah satu di antara mereka yang kalah akan melarikan diri dari rak budidaya. Mereka akan melompat dari rak untuk menyelamatkan diri. Sebenarnya, hal ini bisa dikurangi dengan cara menyemprotkan kabut air ke dalam rak, akan tetapi cara ini tetap kurang efektif. Untuk mencegah hal ini terjadi, maka jangan pernah mencampurkan semut yang sudah lama dibudidayakan di rak dengan semut baru yang diambil dari alam liar. Penyebab semut rang, rang melarikan diri dari rak budidaya selanjutnya adalah dikarenakan pemindahan semut rang, -rang pada rak yang baru. Setiap perpindahan tempat, semut rang-rang haruslah beradaptasi dengan tempat barunya. Semut rang-rang hasil dari budidaya akan jauh lebih cepat beradaptasi dengan lingkungan barunya jika dibandingkan dengan semut yang baru saja diambil dari alam liar, akan tetapi. Untuk mencegah agar tidak terjadi semut yang stres dan berjatuhan Serta melarikan diri dari rak budidaya Maka pada pemindahan koloni semut rang-rang di rak yang baru ini Sebaiknya disertai dengan penyemprotan kabut air tawar pada rak dan juga toples sarang. Penyebab semut rang-rang melarikan diri dari rak budidaya Yang selanjutnya adalah konstruksi rak budidaya yang salah Sebagai contoh adalah rak ini Seharusnya, jarak paling rendah antara bidang horizontal pada rak budidaya dengan lantai tidak boleh kurang dari 30 cm. Jika jarak pada bagian ini kurang dari 30 cm, maka semut rang-rang rawan untuk menjatuhkan diri ke lantai. Oleh karena sebab itu, jangan membuat rak budidaya semut rangrang dengan jarak kurang dari 30 cm dari lantai pada bidang yang mendatar paling bawah. Kesalahan konstruksi selanjutnya yang bisa mengakibatkan semut rangrang melarikan diri dari rak budidaya adalah adanya bagian yang lebih menonjol pada rak budidaya. Semut rangrang yang stres akan menyukai tempat ini sebagai tempat untuk bergerombol bersama teman-teman sekoloninya. Dan selanjutnya, mereka akan saling bergandengan sehingga membentuk semacam rantai yang akan mereka gunakan untuk turun ke bawah melarikan diri dari rak budidaya ke lantai kandang. Kadang-kadang mereka juga bisa saja menjatuhkan diri secara massal dari rak budidaya ke lantai kandang untuk bisa melarikan diri. Untuk mencegah agar semut rangrang tidak melarikan diri karena kesalahan konstruksi rak ini, maka dalam pembuatan rak budidaya semut rangrang haruslah dikerjakan dengan rapi dan tidak ada bagian yang menonjol seperti yang terlihat dalam gambar ini. Kesalahan konstruksi rak selanjutnya adalah adanya bahan yang berlebih pada rak budidaya. Pada tempat-tempat seperti ini, semut rangrang suka bergerombol dan menjatuhkan diri secara massal. Dan sekali lagi, agar semut rangrang tidak mudah melarikan diri, pembuatan rak budidaya ini haruslah rapi dan tidak ada bagian yang berlebih atau menonjol. Hal ini Pernah kami jelaskan sebelumnya pada video terdahulu, dan untuk lebih detailnya, silahkan menonton video kami tentang rak budidaya semut rangrang. -rang. Penyebab semut rangrang -rang melarikan diri dari rak budidaya yang selanjutnya adalah dikarenakan kondisi kandang budidaya yang bersuhu tinggi. Idealnya, suhu dalam kandang budidaya semut rangrang adalah 24 sampai 35 derajat Celcius dengan kelembaban udara 70 sampai dengan 85%. Tentang hal ini juga pernah kami ulas dalam video tentang rak dan kandang budidaya semut rangrang. Suhu dan kelembapan di dalam kandang budidaya semut rangrang ini bisa berubah sewaktu-waktu sesuai dengan kondisi lingkungan sekitar. Disinilah pentingnya Anda memiliki hygrometer dan termometer sebagai perlengkapan dalam kandang budidaya semut rangrang. Next time, akan kita buatkan video khusus tentang cara penggunaan alat ini dengan cara yang benar di kandang budidaya semut rangrang. Untuk itu, jangan lupa subscribe channel ini agar Anda tidak ketinggalan dengan video baru yang kami upload. Penyebab semut rangrang -rang melarikan diri dari rak budidaya yang selanjutnya adalah dikarenakan sarang toples koloni semut rangrang -rang terpapar sinar matahari secara langsung. Intensitas cahaya dan juga suhu yang tinggi menyebabkan semut rangrang -rang tidak nyaman tinggal di dalamnya. Semut terang-rang akan keluar dari sarang toples untuk mencari tempat yang lebih nyaman. Agar hal ini tidak terjadi, maka kita harus mengkondisikan kandang budidaya agar sarang toples koloni semut terang-rang tidak terkena paparan sinar matahari secara langsung. Hal ini juga pernah kami ulas pada video kami sebelumnya tentang penyebab semut terang-rang meninggalkan sarang toples. Penyebab semut terang-rang melarikan diri dari rak budidaya yang selanjutnya adalah dikarenakan wadah isolator pengaman dari rak terlalu sempit. Ini menyebabkan semut terang-rang bisa dengan mudah membuat jembatan dengan bergandeng-gandengan sehingga dia bisa menyeberang dan melarikan diri dengan mudah dari rak budidaya. Idealnya, jarak antara kaki rak budidaya dan tepian cairan pengaman minimal adalah 7 cm. Jika kurang dari ini, maka semut terang akan bisa dengan mudah untuk melarikan diri dari rak budidaya. Penyebab semut terang melarikan diri yang ke-10 adalah dikarenakan cairan isolator atau pengaman pada rak budidaya habis. Cairan pengaman yang berupa oli bekas dari mesin atau minyak goreng atau juga air jika sudah mengering maka semut rangrang -rang akan dengan mudah melewati pembatas ini. Maka dari itu, pembatas ini harus senantiasa kita periksa secara berkala sehingga bisa berfungsi sebagaimana mestinya dan semut rangrang -rang tidak melarikan diri dari rak budidaya. Penyebab semut rangrang -rang melarikan diri dari rak budidaya yang selanjutnya adalah Jarak yang terlalu dekat antara rak dan dinding kandang budidaya, jarak idealnya adalah minimal 30 cm. Jarak yang terlalu dekat bisa mengakibatkan semut rang-rang bergandengan membuat jembatan dan menyeberang untuk melarikan diri dari rak budidaya. Untuk mencegahnya, tentu dengan meletakkan rak pada jarak yang ideal dengan dinding kandang budidaya. Penyebab semut rangrang bisa melarikan diri dari rak budidaya yang selanjutnya adalah dikarenakan ada benda-benda yang menempel pada rak budidaya sehingga menjadikan semut rangrang bisa melewati isolator pengaman rak. Kejadian semacam ini adalah murni akibat kecerobohan peternak semut rangrang. Untuk mencegah hal ini terjadi, maka kita harus selalu berhati-hati dalam meletakkan suatu benda di dalam kandang budidaya semut terang-rang. Kondisi isolator atau pengaman rak budidaya juga harus selalu diperiksa dikarenakan tidak boleh ada benda-benda di dalamnya yang memungkinkan untuk semut terang-rang bisa menyeberang dan melarikan diri dari rak budidaya. Selanjutnya. Penyebab semut rangrang melarikan diri adalah dikarenakan kurangnya stok air gula di rak budidaya. Kurangnya stok sumber glukosa ini akan menjadikan semut rangrang berupaya untuk mencari sumber lain untuk memenuhi kebutuhan nutrisinya. Ini adalah naluri alamiah dari semut rangrang untuk bisa survive. Untuk mencegah agar semut rangrang tidak melarikan diri dari rak budidaya, dikarenakan kurangnya ketersediaan air gula, maka harus disediakan air gula dalam jumlah yang memadai. Ini juga pernah kami jelaskan secara mendetail pada video kami terdahulu tentang minuman semut rangrang. Penyebab semut rang-rang melarikan diri dari rak budidaya yang selanjutnya adalah dikarenakan habisnya stok larutan air gula di dalam rak budidaya. Larutan air gula ini merupakan sumber nutrisi pokok bagi semut rang-rang, dan sama dengan penyebab yang sebelumnya, jika larutan air gula ini benar-benar habis dari rak budidaya, maka semut rang-rang akan berusaha mencari sumber nutrisi ini mereka akan terus mencari walaupun mereka harus meninggalkan rak budidaya dan tidak akan pernah bisa kembali lagi dikarenakan ada isolator pengaman pada kaki rak budidaya. Untuk mencegahnya, kita harus selalu menyediakan larutan air gula di rak budidaya setiap saat, setiap waktu, dan tidak boleh mengalami kekosongan stok larutan air gula walaupun hanya selama 30 menit. Karena jika terjadi kekosongan stok larutan air gula, ini semut rang-rang akan segera meninggalkan rak budidaya untuk mencarinya di tempat lain. Penyebab semut rang-rang bisa melarikan diri dari rak budidaya yang kelima belas adalah dikarenakan toples sarang koloni semut rang-rang jatuh dari rak budidaya. Jatuhnya toples koloni semut rang-rang dari rak budidaya ini bisa dikarenakan adanya hewan pengganggu yang masuk ke rak budidaya semisal tikus. Tikus sebenarnya bukanlah predator pemangsa semut rangrang. -rang. Akan tetapi, berdasarkan pengalaman pada kandang budidaya, kami pernah terjadi seekor tikus yang mencari makan dan tersesat di rak budidaya semut rang-rang, sehingga dikeroyok oleh banyak semut. Kemudian, dia mengacak acak toples koloni semut rang-rang karena ia berusaha menyelamatkan diri. Hal ini bisa juga disebabkan oleh kecelakaan yang lain yang mengakibatkan jatuhnya toples koloni semut rang-rang. Ke lantai dan semut rang-rang keluar dari sarang toples koloni, sehingga dia bisa melarikan diri dengan mudah. Oleh karena itu, kita harus selalu berhati-hati dan menjaga agar rak budidaya semut rang-rang tidak terganggu oleh hewan-hewan lain. Semut rang-rang yang melarikan diri dari rak budidaya biasanya akan merayap pada dinding kandang. Ini adalah naluri alamiah dari semut rangrang -rang yang selalu mencari tempat yang lebih tinggi. Lalu bagaimana cara mengembalikan semut rangrang -rang yang sudah terlanjur melarikan diri dari rak budidaya? Simak video selanjutnya dari kami agar Anda bisa mengatasi masalah ini dengan baik dan benar. Sehingga semut-semut yang melarikan diri ini bisa dikembalikan dan tidak terbuang sia-sia. Baiklah teman-teman, dari video ini dapat kita simpulkan tentang 15 penyebab semut rangrang -rang melarikan diri dari rak budidaya. Yang pertama, dikarenakan menggunakan semut yang baru saja diambil dari alam liar. Yang kedua, dikarenakan mencampurkan semut hasil budidaya dan semut liar. Yang ketiga, dikarenakan pemindahan koloni semut rangrang -rang pada rak yang baru. Yang keempat, dikarenakan bidang horizontal pada rak paling bawah terlalu dekat dengan lantai. Yang kelima, karena adanya bagian rak yang lebih menonjol. Yang keenam, karena adanya bagian rak yang kelebihan bahan. Yang ketujuh, dikarenakan suhu kandang yang terlalu tinggi. Yang kedelapan, dikarenakan toples sarang koloni semut rangrang terpapar sinar matahari secara langsung. Yang kesembilan, dikarenakan tempat cairan pengaman rak budidaya yang terlalu sempit. Yang kesepuluh, dikarenakan cairan pengaman rak budidaya yang habis. Yang ke-11 dikarenakan rak terlalu berdekatan dengan dinding kandang budidaya. Penyebab yang ke-12 dikarenakan adanya benda-benda yang menyentuh pada rak budidaya. Yang ke-13 dikarenakan wadah untuk menyimpan larutan air gula terlalu sedikit. Yang ke-14 dikarenakan stok larutan air gula di dalam rak budidaya habis. Dan yang ke-15 dikarenakan toples sarang koloni semut rangrang yang jatuh dari rak budidaya ke lantai. Itulah teman-teman, 15 penyebab semut rang-rang bisa melarikan diri dari rak budidaya yang paling sering terjadi. Jika teman-teman mempunyai pertanyaan ataupun pengalaman yang lain, silahkan tuliskan di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton dan jangan lupa subscribe serta menekan tombol like. Tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.